Celo û Darkutok. Celo, xeyr o? Ti do reyna çi bikî? Têştek, tikê kîs û awe. Celo efendî reyna çîyêk fikirîyeno. Ya bi xêr. Darnequr, Celo beg mujil o, belê xo mesaw ci. Kîsî ra do peykerêk virazo. Qewet bo Celo westa. Celo wina êseno to xo mîyanê peyker de vîra kerd. Kils. Kils welêko gewir sipî yo. Eke merdim awe pêro ko, beno sey mîrî. Bi lezî zuwa û huşk beno. Merdim eşkeno kilsî ra peykeran zî virazo. Wexto ke cayêka merdimî bişikîyo, hetanî ke rehet bibo, ê cayê bi kilsî pêşenî, girê danî û wina verdenî.